请紧握扶手，请紧握扶手。Please hold the handrail. 我知道怎么了，我叫他把洗出来，我讲。我让你再拍照片，拍照片。没有，我知道了。下一站，竹村，左侧的车门将会打开。下一站，竹村，左邊嘅車門將會打開。Next station, Jukchun. Doors will open on the left. 使用电子设备时，请勿外放声音，谢謝合作。使用流動電子裝置時，請勿開啟揚聲器，多謝合作。Please do not turn on speaker when using mobile devices. Thank you. 请勿靠近车门，请勿靠近车門。Please stand back from the doors. 请紧握扶手，请緊握扶手。Please hold the handrail. 请
请勿靠近车门。請勿靠近車門。Please stand back from the doors. 請緊握扶手。請緊握扶手。Please hold the handrail.